Manywe ekeene ki omwana one naki agosira igo yaani, onye onye mbamotagete gose ase nyagetari baroche mbakunyara, ebare goteba naki tiga tomotransfer gochia nonye Kisii town, nonye na ogokorerwa operation eywo akorerwa, omwa kogicha abe omoyo, onye baoboete naki nabo oranyore. Okire ong'eire gosaba, mwana oria agasaba ekegusii inche timanyeti ng'a fani one namanyete gosaba. Mwana oria agasaba ekegusii agakora, fani agasaba egeswahili agakora, mwana one agasaba egesongo agakora, mwana one agakorera ekegere, agasaba mpaka ekegere agakora akamanya kobuga uuh kumbe rina riatimoge. Ekeene, keria negekone bakorete, omwana oria iga abete buna eng'iti y'orosana, otari mwanyabanto, bare korigereria barore ng'a oyo omwanyabanto. Naende nabarabwo mbainyoreti ng'a mambia eyemo mbarare. Gaki inche nkobasabera Nyasae ayio bakorete, Omonene abarorekanere, beite ime yabo, ebi bakorerete omwana oria omwana omoke, abana aba barenge abana abake, Brian one tabwati namuna ende yonsi buna are iga, naende nabo oranyore ng'a bono obongo bwaye mboiyo.